Bhikkhave, yena kiñci anupubbajanti, kho bhikkhusaṅgho taṃ paṭighāteyya. So ca bhikkhu anappavedhi, bhikkhu kareyya, ayaṃ tattha assāmīti. Tatthāyasmante pucchāmi, katā parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, katā parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, katā parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā paresaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmanena saddhiṃ pañcamatto adhigameyya, āsanena gamanīyena saccaṃ kappeyya, dhammena saccaṃ bhāsikā disvā tīṇaṃ dhammānaṃ parājitena vā saṅghādisesena vā apparājitena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno tīṇaṃ dhammānaṃ āyasmato karitabbo, parājitena vā saṅghādisesena vā apparājitena vā, yena vā sā nisajjā sā bhāsikā vateyya, tena so bhikkhu karitabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭijānānaṃ āsanaṃ hoti anuraṃ varaṃ āsetuṃ mātugāmaṃ duṭṭhullā vācāya upāsituṃ. Yo pana bhikkhu cattārapi āsane mātugāmanena saddhiṃ pañcamatto adhigameyya, dhammena saccaṃ bhāsikā disvā dvīnaṃ dhammānaṃ āyasmato vateyya, saṅghādisesena vā apparājitena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvīnaṃ dhammānaṃ āyasmato karitabbo, saṅghādisesena vā apparājitena vā, yena vā sā nisajjā sā bhāsikā vateyya, tena so bhikkhu karitabbo, ayampi dhammo aniyato. Dvedha kho āyasmanto